Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA pen ning aklong pen Hemphu Mukrang Tirasinja arnam pharo aho ang keme hang pen alanglitum aphan chorolo apor keme ateng pen, dak nelitum KKCA asai hem along nangpale thek apot ning aklong pen chorolo. Lapen pini Karbi Anglong pen angtang do-an asongsi Karbi aron barim, honghari anim kachinghon a-Karbi arat kedo-an, pi phurun, po phurun, sar lar, recho pinpo habe, kuru kakre, lodep, bamon, khetri, montri pen chenglok, klengdun klengsar, riso ejang aklim angphar bini pen chenglok, nim isi ning isi kachinghon a-Karbi arat do-an aphan sitame nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen kechengsi nanglitum aphan rok keklar, ran keklar, dak keklar, ha keklar akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen klardak abirta nangpachiniji aphansi nelitum pini pherangke amei kangni. Non neli along do Karbi Kurusar Chingrum Amei along lodep pulotangte ha ove suri suri iphusar iphisar atum aphan ilitum menmun chichinine pulotangte laso kachechini thekji aphan mate arnam angthun, arni angthun, tirim asar angthun, teram asar angthun, ason ason uche tere keklar kelangji pote palodep nangkok. Si lason alodep nelitum KKCA along do, lake man peng kethe akehai Kania Terang, montri mate lodep alangli helo. Lapen neli along dothulang kuru pachethang abang. Kuru avete nim rengde, nim avete jutang rengde, jutang de lo apotsi nelitum along Nilip Nihang, Uta Amri, Chinthong Rongkhang, Bhoi Miri pen chenglok kedo-an a-Karbi akhei akuru atum aphan, kulaksar atum aphan kapangrumji pu mate laso abirta kepachethang ponji aphan longri asar lo, anparta kuru pachethang abang akehai Rupsing Tisso. Non neli along dolo, alangli lo. So thaksi kakre Karbi akhei along ke huni kanti phodet pulotangte kopine akesung pen akatora pen me teran, lang teran dokok, jongsi mo pine marat pen mareng pen chekor chekmar dokok pusita huni kepho, kanti kepho, gari pen motor pen pusita kecham nangji, kangthi nangji pusita mate kaprek kaprek sonu abor, sokleng abor kehang, sobor subor kehang aphanta ilitum kakre nangkok. Lapen ta keme aphan kechok aphan ta itum kakre nangkok. Lasi itum along do dun maiphu KKCA atiripi along akehai Rajen Bey, alangli ke kakre ta, alangli kurusar iklo, anparta kurusar ta kurusar binong lo, alangli lo, Rajen Bey. Kardom. Si non nelitum Karbi aron barim armu chingrum ameipi kebipon tirikam jasemet pet akehai Dorsing Ronghang maiphu lapen Suryo Rongphar kongchunbang lapen akehai Kangjang Terang, Dhoromsing Teron lapen laso along kacherapdun sai hemchunbang Bidison Terang lapen Harsing Hanse, alanglitum aphan ta ning aklong pen nelitum KKCA ahin pen kero akardom pi-iklo. Lapen labangso aron barim armu chingrum ameipi along kepithirthip pirthe sining adang along riksang ponnang pu kamatha bidi kangcholim apuru aman apeng kethenei itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame lapuson Karbi akhei anim arokom ta pirthe adang along riksang lunang pu kamathapon kapangchim thek apot nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen ta ning aklong alangliphan choro-iklo. Nelitum pen pini pherangke amei kangni nangkok abang ke lapu helo. Kurusar kedo-an, kulaksar kedo-an, aron barim, rong asar, rup asar, don mekar, sar mekar do-an sitame ilitum moning adap Bhomta arni Diphu rongsopi Taralangso haladak kapasikpon kethikpon tang adim along ilitum Bongchin Arnam pudun lonang. Lapuson ilitum aphan ekepangrum ahut ilitum ning isi nim isi pen itum chetongdun lonang. Ilitum bong chinarnam kipudun ahut nanglitum hem pen bong nangchesik iknon. Nanglitum hor kangthir le nangthai ta chok. Kali tangte nanglitum dak horpo horlang le nangthap ta chok. Nanglitum hadak pen hem pen nangchesik etnon. Nelitum kurusar KKCA havar amei 70 arat aphan anta nelitum kuru kepangrum atum anta thanlaplo. Je nelitum bong chinarnam kejaponji kipu kecheng nelitum asong amei chelangpet pen, nelitum nim kachari asong ja atum pen chelangpet pensi nelitum chengponpo. Lapen nelitum kangni ta nelitum ladak limjir atar lim alongsi nelitum ingniponpo. Alain alain nelitum bang 300 phli sose nelitum akurusar an nimisi nimisi pen nelitum ingni kluk pen nelitum arnam nelitum hadak pen kuponpo. Lasi kachinghon Karbi arat kedo-an, ilitum anim pirthe adang along pachethangdunji pulo tangte itum kachingri helo, kacheto helo, nimisi ningsi kedo helo. Lasi ilitum penap abang ke cho-ik cho-ang, lokri lokbong, ilitum penang support, ilitum chingthangdun lonang. Lasi neli pini nanglitum athengno pherangke amei kepha pon abang ke lahelo. Ilitum mesen, ilitum anim klar-et, lapen ilitum anim ingthir-et. Lapusi kuru ave te nim reng un-e, nim ave te jutang reng un-e pu athepi, Karbi nim rokom nangklangsi jutang non pu pathang pu pensi nelitum Karbi kurusar chinghu amei ta sengpon. Nelitum ahavar pini an ke havar 70 lo. Uta Rongkhang, Amri, Chinthong, Bhoi, Miri, Angkang, Nilip, Lumjong tame KKCA penang an nelitum seng. Kepeklarponji aphan bor-ilo. Lasi non Arnam Songsar Recho Hemphu Barithe Arnam, Ibukrang Pomukrang, Ipu Inglong Kiri Athan Thili adak atur pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan apun achak jakong pidunsi pini lapuson ilitum aphan ingdeng hini Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei pi ilitum aphan nangkiponlo. Lapen nelitum ning sampiklo, Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan sitame aluhi sarpo aman pen nangkepha pipon thek apot, nelitum akeduk, nelitum akesung, kuru kolak atum kave, adam asar ahemtun pen chenglok, kuru ahemtun pen chenglok, pinpo ahemtun, recho ahemtun, kakre ahemtun, montri ahemtun kave pen chenglok, laheihui akeduk kesung alam chethan longpo. Lapen anparta ave son suri nelitum Karbi nim rokom pirthe adang along koson pensi kapachethangdunji, nim amen koson, lapen ilam ilun kosonsi pirthe adang along keponpo ma, halaheihui alam tame alanglitum Aron Barim Armu Chingrum Amei pi atum pen labangso asai kedengpon thek apot, ove suri lapen don suri, mekar suri pen sitame alanglitum aphan ning kangsam dukpikji pusi neli ningthe. Lapen nelitum along non dothulang, pherangke non nangpathan thunang, lake Terang, alangli ke Terang sade. Itu kita Arnam usaha nang deh. Jo penap adap penap ani jo, aklim angsar pen jo, motor pen gari pen jo, jo, gari pen motor pen jo, same sadu akrong alam alam.